Yib' aj chik ru aawixaqil chaqat, achkawale ch'ina'us. Ch'ina'us maak xyuwa'. Qayaal hermano. Chachan ajwi' li ixq naratawi ru junaq li winq tz'aqachino nat'ununak ch'ajomal awa'ran chamb'inaq toq chamb'inaq ink'a' xawil alaawe. Xka'et aawatawi ru ch'ajom. Pero tz'aqal ink'a' raj ajwi' xwaj. Ani xtaqlank aawe naq xasume li cheek? Aunque la tierra tiemble. Ma yaal a'in hermano malaj ink'a'? Aunque el mar se agite. Yo Mare k'ojk'o xch'ool li po'rik winq aawik'in. te seguiré. Jalan chi yookat xsumenkil li Dios. Pero bas yookin chi cheeko'k maakakib' aj winq a'in. Ani xyook aawe naq xawaj? Hubieras pensado desde antes, Pasen los días. antes de cometer este error. Aunque pasen los años. Ka'ya raj chi us jarub' chihab' wank re. Jo'kan naq xink'amok laa'in waj oxib' po kiqayam. Yo te esperaré. Toj xinb'eqeq'i sa' wu chi rilb'al wixaqil porque sa' jun kutan ink'a' nawaj tink'e arrepentir wib'. Xwulak li ch'a'ajkilal ut tinye ta aawe naq ink'a'. Al cielo volar quisiera, si con alas yo pudiera Che, kinb'eelo mejor chaab'il chik toj wan chaq sa' son. Ay Dios. llegar a Yiib' alaawe chiq xchaab'il q'emaha'. Determinado estoy. Tora ut taak'e reetal mink'at nimanq. Puch'xt'ik. Wulaj wulaj tjalo' jo' na'ajmay ru. Taqla chi b'ese'k rajlal xamaan. Hacia el frente. Una usaako. Una se'pim taawaj twanq chaq pukujoon ta na'usaako. Maula. Aunque venga la muerte, aunque venga. Chik ink'a' taawaj hilanq jun sutaq chiru jun xamaan. Chak'oxla raj antes taasume raatin. Tz'aqal yaal, hermanos. Hubieras pensado antes de cometer este error. Aunque la tierra tiemble, aunque el mar se agite. Por eso, naq x'ok chawaatinankil junaq il wan ka'yak wa chi us ma edad. Porque si ink'a' después tat-oq xk'eeb'al reetal.